öksürüğüm gümüş suyu ile nebulizatöre yardımıyla 4 günde sabah akşam 4 gün içerisinde kuru öksürük yıllardır muzdarip olmuş oldu. Öksürükten 4 günde kurtulmuş. 4 gün. Bu koloidal gümüşten 2-3 milim nebulizatörün biraz önce gösterdim. İçerisine koyuyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Koloidal gümüş 650 çeşit bakteri, virüs ve mantarı yok ediyor. Yıllardır çekmiş olduğu kuru öksürükten 4 günde kurtulmuştur. Nasıl yapıyor? Nebulizatörle buradaki koloidal gümüş direkt akciğerde hava kesiciklerin içerisine dahi giriyor. Alveolon denen hava kesiciklerin içerisine giriyor. Burada var olan bakteri, virüs ve mantarları veya bronşları, bronşiyalleri ne kadar bakteri, virüs varsa kısa sürede temizliyor, arıtıyor. Böylece kişinin akciğeri rahatlıyor, temizleniyor, arınıyor. Yani çözüyor her türlü problemi.